សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបជាមួយខ្ញុំបាទជាបន្តតកតងជាមួយនឹងមេរៀន Microsoft Word 2010ហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកមេរៀនមួយតកតងជាមួយនឹងការបង្កើត Text Box ជាមួយនឹង WordArt អញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹង WordArt ហើយនឹង Text Box ថ្ងៃនេះលោកអ្នកនឹងរៀនចេះពីរបៀបនៃការ Insert ហើយremove edit ឯងផ្សេងហើយជាមួយនឹងការ edit ទៅលើ word app អញ្ចឹងចំណុចទី1ដើម្បីចូលទៅដល់ខ្លឹមសារនៅក្នុង text box លោកអ្នកចុចទៅលើ insert ហើយរក comment មួយដែលមានឈ្មោះថា text box អញ្ចឹងនៅត្រង់ text box មានសញ្ញាព្រួញមួយដែលនៅក្នុងនេះគេទៅចុចសញ្ញាព្រួញនេះវាមាន text box ជាគំរូជាច្រើនណា sample text box alphabet quote alphabet sidebar annual quote ណាតាក់ទងជាមួយនឹង clip ជាច្រើនហើយតាក់ទងជាមួយនឹងចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងអាច insert មកយកមកប្រើបានណានេះ text box ដើម្បីដាក់ក្នុងខ្លឹមសារអីយើងចង់បាយអត្ថបទអីមកផ្សេងផ្សេងណាតែយើងនឹងខ្លឹមសារមួយទៀតយើងអាច insert អីផ្សេងផ្សេងបានទៀតតើត្រូវជាមួយនឹង text box ហ្នឹងគឺយើងអាច insert ត្រង់ចំណុចនេះពណ៌តាមតម្រូវការដែលយើងចង់បានអញ្ចឹង text box នេះគំរូខ្លឹមសារផ្សេងផ្សេងចឹងរកទៅលើ text box ហ្នឹងហើយមួយទៀតអ្វីដែលយើងគិតថាយើងអត់ចង់បានគំរូហ្នឹងទេយើងចង់ច្នៃដោយខ្លួនឯងយើងអាចចូលទៅក្នុងផ្នែកបន្ទាប់មកដាក់ cursor កន្លែងដែលយើងចង់បានរួចចុច insert the dial ហើយ text box យកពាក្យ draw text box អញ្ចឹងយើង draw ដោយខ្លួនយើង text box ហ្នឹងយើងចង់វាយដែរទំហំពណ៌អត់ទំហំអត្តបទឬក៏អត់មានពណ៌ហើយបើមានពណ៌ឬយើងចង់អាច edit ឬក៏ design បានដូចគ្នាជាមួយនឹង drawing tool អញ្ចឹងអាចច្នៃប្រឌិតណាខ្លួនឯងតើតង drawing tool យើងអាចថែម fill shape ណាថែមពណ៌ថែមអីបាន more color យើងអាចចុចយក more color ពណ៌ផ្សេងដែលគិតថានៅក្នុងពណ៌ទាំងអស់នឹងអត់មានយើងពណ៌ដែលយើងអត់ជាពណ៌ដែលយើងមិនចូលចិត្តអញ្ចឹងយើងចង់អាចរកពណ៌ផ្សេងបានអញ្ចឹងចុចមក fill color ហើយជាលក្ខណៈ picture ក៏យើងអាចដាក់ picture នៅលើtext box នឹងបានដែរបាទហើយដូចគ្នា save outline យើងអាចដាក់បន្ទាត់ណាដាក់បន្ទាត់ហើយបន្ទាត់នេះក៏យើងអាចសេរីនៅក្នុងនឹងចូលទៅក្នុង save ហើយសេរីវេតទៅលើទំហំនៃប្រភេទទឹកបន្ទាត់ដែលយើងចង់បានទៅលើ outline របស់យើងបន្ទាត់ទំហំ 3pt 4ជាង6ហើយ style line យើងអាចជ្រើសរើសបានបន្ទាត់ផ្សេងទៀតណានេះ column បន្ទាត់ឲ្យមាន2ជួរចេះក៏បានណាអូខេចឹងមួយទៀតយើងអាចប្រើតាមវិធីសាស្ត្រមួយទៀតនេះចូលនេះរើសប្រភេទបន្ទាត់ដែលយើងចង់បានមកឡើងនេះបើយើងចង់បានបន្ទាត់ដាច់ដាច់មានប្រភេទបន្ទាត់ដាច់បន្ទាត់ជាប់ណាជាប់ជាប់នេះបន្ទាត់ជាលក្ខណៈផ្កាយបន្ទាត់ជាលក្ខណៈចុចនេះដាច់វែងវែងណាគំរូយើងអាចជ្រើសរើសបានហើយមួយទៀតរ៉ោនជុំវិញបន្ទាត់យើងចង់បានតែចង់បានលក្ខណៈបន្ទាត់ហ្នឹងបន្ទាត់ចេញជា2អាច2ក៏បានដែរអូខេនេះបន្ទាត់ដាច់មានទំហំធំបន្ទាត់2ជាន់ហើយដាច់ដាច់តិចស្បងយើងចង់ទៅសេអត្តបទផ្សេងផ្សេងមានន័យថាមានអត្តបទក្នុងនឹងដាក់នៅក្នុងនេះហើយយើង design ទៅលើបន្ទាត់នៅក្នុង box នីមួយៗតែយើងគួរដាក់ឡៃណាហើយ box នឹងប្រភេទយ៉ាងម៉េចនឹងយើងឆ្នៃ
edit để khuôn ảnh trả lời chậm nói năng ba tệ tông cho mùi nâng tích sơ bọc này hơi lúc nè ai đồ bố ai đặt background save field save outline cho mùi save effect chậm nói tầng chậm nói này tích sơ bọc cho mùi nâng word art này cứ view miên lạc nạ pro hạ kia cho mùi nâng save bố chỉ tu tới ai pra save này của bạn đấy vô một cú cú vị trên riêng đi tạm đòn tại bật tích bắt vị trên dân vô một cú việc tấy bỏ sò nè đã tâu cho mùi nâng insert cho tích bắt vô một cú để luôn dưỡng ú màu đợt lạch vô một cú hấp tay bỏ sò tại bởi dân vô xếp à chia xếp chia lạc cái nạ rồi muốn mũ rụng mũ mũ hay dân bình phiền và bình ấy tạm đang đôi kia nè nè cái đôi kia đấy tịch bọc co dân ai và bình po thầm bò đôi tạm là bị dân chọn tay cá tại tổng đang bắt toát đôi kia đấy lang bắt toát đồng tiến bò lang bắp hết bắt toát miền cầm ra sáu đáng cầm ra bắt toát chỉ là cái nào vì chọn cả hàng lớn vì chọn cả hàng cao hay bày bật toát miền sáng ôm sang khang cả đà hay bật toát thay những chiều bật hết ấy square fat hay round hay dương ai chơi rồi cho bật hết bật toát gì nhé đại chỗ đại chỗ đại thảo vậy chẳng giờ chọn đoạn đó ok nè để dương chọn bàn chẳng dương ai edit aso xem xén xong chậm lại đi đấy chậm lại channel tại bây giờ thông màu bây giờ sau này select vi hay chọn control hay từng kia bà thông chẳng print font này thông để tối kia bà tối nè cho nhân vật nâng sọt khát tới lửa biển sẽ lệnh hay đã thông cho mùi nâng tệ cho bọc này lúc này có mình trăm ta rõ bán cùng rù nâng tế nè cùng rù mùi nâng những ai cho cùng rù nâng bị khăn online bị ấy bán tiền nè những ai cho download mà bán mình đã chỉ tu tới cùng rù để dương chăng máu với mình sự sạch mà tế to để dương design cho này được luôn này để nít của xàm thịt này cùng rồi muối này mình là cái nào bị chặt và sát lại này muối đi và thay code from the document or the summary of the interesting point you can position like này ok insert từ lời từ chữ bắp chiếu chấm nó chỉ pi nhưng trong bằng hai chỗ này vì biết này cả chữ này từ lời word art và đầm bay rock từ lời word art đầm bay insert word art này word art style cho mọi người vì mình style nung format từ lớp tịnh bao giờ ngắt tập bọt bao giờ chấn chừng ai chơi rất cùng rú nè so na mối để giờ chọn bàn nè nhầm chọn bàn đi nè chấn màu à rồi có nhầm cụ tịnh đại lắm nhầm insert bị khăn rồi đại lắm nè cụ phí xì máu hay control V rồi nhầm sẽ là cho sò nít rồi insert word art làm bấy chỗ này cho sò này chú mua trên này loạt nhầm nó ngại cần để lo này ai đâu bài đi khả bán sò để mình lạc nạc sò máu nè word art ai star cho sò ai đâu bỏ nhầm ai đâu bỏ tập bỏ học sinh tích effect nhập đã chia 3D nhập làm channel chạy của bạn nâng như dây rúa mà đã thông cho mỗi nâng ca ra cho nà tên là tích box save word art cứ chìa ca sắc xa đại minh là cái nạch này bật đất đại cổ lũng ánh tam chùm nông chùm nổ chất nâng tam đầm rơi ca này anh ta bọt bỏ lũng nè chẳng bật sân chìa lũng nè
mơ hơi riệp chom hơi chắp đã từ lỡ ảnh bọt rồi cơ từ lỡ khẩm xa từ lỡ video từ lỡ xếp tương lai nà để dựng đạo máu vì miên lạc nạ môi lò và xá á sài từ lỡ lúc nẹ đấy chứ nè ra chân à chấn tại thông cho môi nâng cả đạp sai bởi cho cắm thử miền thà vì miên thùng rộng bạp nà cù ở đạo chẳng mất hay xa nế chấn lúc nẹ chứ nè chân này để lúc này để nhóm đạp tịch bọc này hãy đã sò đã này nó bị lỡ hay ai cụp cái mới tiết nè insert cái mà insert cái nè trăm và môi trường đi nè đã cho nâng máu và ai với đã cái đừng hãy nhầm sẽ lại lớp cái nhầm format nhầm đã no field nè chạy máu rồi có đã feel đấy feel for kiểu máu rồi style điện giờ bọn này mình đong mất hãy rút nhầm ai đong lơ đong khảm chẳng ok đã tông chúng mình đang chụp nội này xếp tầng ở nick nhầm số bằng hai lỗ đẹp đã tông chúng mình đang wrapping nhé rồi còn lúc này right click vô biên nó về để miên cú rút rút na để cú muốn biên này bị cào cú cào như này bị lừa kì chẳng ở vậy để dân chẳng bán dân chẳng đại mà này này rút này bị cào mới những right click hay send to miền send to front nâng send to back chẳng send to back nè send to back send backward cho mùi nâng send behind tịch chẳng tạ tôn cho mùi nâng ca send ấy cứ bóng bốn tại trận từ lửa nắng làm bơi ở ấy rụp cái nơi bị cắm rụm buồn bù bình chấn sân bạc chấn bờ sân bạc chọp tầng này tiền bắt tầng năng tiền ăn nơi không sôm chấn riêng ai sân bù bình mà sân front forward ú mà front forward từ bạc backward backward ok nè nó đã so xếp đi nữ bùa lưỡng hay fill in đã bùa nghĩa sử dụng hay đặt chế độ chặt nhìn nó lúc này ai cú chỉ logo cú chỉ rút phía ra chân ai xem xem rồi mẹ lúc này ban tôi lơ ạt bọt nắng nè chỉ tôi tới khả năng p để nhom đầm na cả tập buông điệp chọn logo rồi có điệp chọn mình xem xét cái nhom prà từ lực nông cam tìm vật chưa cùng đủ nghĩa sử dụng prà ai đặt chỗ bán nè chẳng lúc này ai prà vị thị sản nắng mình mới mới chỉ bị xe cứ mê liền tì đọc bí đọc bây như ai là dây bị tích bộ nguồn vật hạn nâng là mấy ra chân à thì đít đếp xinh xinh chẳng ở xâm rạp bên ý tại thông cho mùi nâng mê riêng bỏ dưới cứ xong mình chọc tại bản này bạc đổi xong một cuốn xong complex cho subscribe tới lời channel bọc nhầm bạc đọc bây từ tụi bàn video nâng mê riêng đọc tay tiết bạc xong một cuốn